Вай пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا صلت المرأة خمسها», зудчо шен пхиъ перз ламаз дахь, «وصامت شهرها», шена тӀебиллина мархий бутт кхабахь, «وحفظت فرجها», шен бехке меттиг ларъяхь, «وأطاعت زوجها», шен цӀийнан дена муьтӀахь хилахь, «قيل لها», цуьнга эр ду хьуна олучо. И санна хилла йолуш йолу зудчуьнга эр ду хьуна: «ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت». Хьайна лууш йолу ялсаманин неӀарехула чоьхьа яла хьо, эр ду боху цуьнга. Хьажа, хала хӀума дуй цо дан дезаш дерг? Пхиъ перз ламаз, мархий бутт, шен бехке меттиг ларъеш дегӀ хьулдар, шен цӀийнан дена муьтӀахь хилар, эр ду боху цуьнга, ялсамане, бархӀ ялсаманин неӀарехула хьайна лууш йолчу неӀаре чу гӀохьа аьлла, эр ду боху цуьнга кхана догӀу долуш къематдийнахь. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ялсамане хьеший дойла вай, тӀаккха вай наной, вай хӀусамнаной, вай йижарий, тӀаккха вайна дукха безачаьрца цхьаьна Дала тахана хӀокху шен хӀусамехь, шен маьждигехь цхьаьна тохаре терра, АллахӀ Дала шен хаза хилла йолуш йолу Пирдовс ялсамани чохь цхьаьна тохийла вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.